Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне. Ку уйӑхра ҫеҫ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем патне тӑваттӑмӗш хут пулӑшу каять. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ чӑваш полкне. Транспортран пуҫласа вӑрҫӑ хирӗнче кирлӗ хатӗрсем тултарнӑ икӗ пысӑк машина ку эрнере салтаксем патне ҫитмелле. Монокулятор, ҫӗрле курмалли куҫлӑх, квадрокоптер тата ытти те пысӑк машина ҫине тиенет. «Элара» пӗрлешӳ пысӑк технологиллӗ хатӗрсем панӑ. Сунарҫӑсемпе пулӑҫсен «Канашская» пӗрлешӗвӗ 400 пин тенкӗлӗх саппас пайсемпе тата эмелпе тивӗҫтернӗ. Мӑсӑльмансен тӗп управленийӗ тата Патӑрьелӗнчи волонтерсемпе хастарсем 20 кубла метр хӑма хатӗрленӗ. Шупашкарти усламҫӑ 20 михӗ ыхра парса ярать. Пӗрле фонд чӑваш салтакӗсемпе ҫыхӑну тытсах тӑрать. Гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатма хатӗрленӗ чухне вӗсен сӗнӗвӗсене мала кӑларать. Икӗ Нива вӑрҫӑ хирӗнчи ентешсене пулӑшмаллах. Ку тиеве васкавлӑ пулӑшу тата катастрофӑсен медицинин республикӑри центрӗ Сура чӑваш полкне васкавлӑ пулӑшу машинине парса ярать. Шучӗпе ку 16-мӗш. Ҫак таранччен шур халатлисем Атӑл батальона тата Сура чӑваш полкне 9 УАЗ тата 7 Соболь ӑсатнӑ. Центр ӗҫченӗсем вӗсене хӑйсемех юсанӑ, тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Тумтир, канцеляри таварӗ, тасалӑха упрамалли, сывлӑха сыхламалли хатӗрсем. Пурӗ 30 курупка та инҫе ҫула тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви Мариупольти куҫӗ япӑх куракансен пӗрлешӗвне парса ярать. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.